Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga wan delegasia lusu go na Amerikan kondre Los Angeles. Drape den sa sori fesi a tapu a di fu neigi Summit of the Americas, 33 kondre fu a di fu afu westen fu grontapu sa sori fesi teki prati na a miti makandra disi. Tapu 7 yuni dan oplani teki wi presidenti nanga en delegasia tyari go na Los Angeles. Freida 10 yuni dan presidenti o go wan mofo pe a o taki abra fu tego tyari sani kon na fesi, a srefi konten gi iniwan sma, fa fu tranga bondru makandra nanga owktu ekonomia nanga ala fasi fu seti sani kon baka. A Nationaal Platform, leki fa den e kari densrefi, fu albino dya ini Sranan, dati na den sma di wi e kari poite, opo ede. Den sa poti den skowru ondro a kraka fu sma di abi san wi e kari albinisme, fu yepi den tyari kon na fesi èn meki a libi makandra si den leki fa den de, sma leki mi nanga yu. A orga disi opo desember fu a yari di psa de. A proyekti di den e lolo nownow de e tyari a nen fu gewoon libisma leki yu. Masra Ronald Baina nanga misi Georgine Baina na den tu sma di e hari a orga disi. Wan grupu sma di wi e kari traditioneel gezagsdragers, den wan di e tiri buskondre ini nen fu lanti, tyari krutu papira, petisi sobun go poti na presidenti Chandrikapersad Santokhi. Disi psa a tapu di 6 fu yuni. Sila Deel di e tiri a orga disi taki fu di watra e tanteri wi nanga a fasi fa a ekonomia e go, a moni di wi e kisi fu du a wroko gi den sma no sari. So fu dati ede den e tyari papira, petisi sobun go poti gi presidenti Chandrikapersad Santokhi fu aksi en tangi tangi fu kren a moni di den e kisi pikinso. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.